Mathiu ta Tazei Public School, RNBA biak thangc ruina thuanc riu e. Class 11 admission ganv guangmei le kazauhna, Tazei School lam thay mbu nina bam gei kan e twmei ningna mi tuang video clip louna hei kasiamhna tiiguang pui tuang e. Azanc Dimguang Ruangmei twna kau e. Tau tau Development Department, RNBA tuang secretary swna bam e. Tazei Public School tuang ni responsibility lana bam e. Reymei khou Tazei School tuang tamhmei lam salou rey ni e. Kau tap tapmei khou Tazei School tuang tamhmei hei ravchap rui kabang bi swna alau kasiamh thau khang twmei the. Na maansei hei ningting, syan sin, ravchap tat tu tei kandih tei kara gay the. Kummei cho tiki syan sin, ningting la twna ravchap tat makpui ganv khou kandih kara si e. Hei zaeng ruina Tazei School rui tamhmei kau liangmei hei aniu secular khou sai the thu social moral values kauhmei maansei, aniu Christian khou sai the thu Christian values kauhmei alau nunc hei kasiamh pat khang kage nai e twmei tei tamhmei the. Kaneimei khou ruina quality education twna meic guayna rui sa bammei tei Tazei School rui kadai swna focus sw bammei hei subject tuang concept, subject tuang matter khatni practical learning hei aniu ruina quality education twna sa the. Mi khou tu subject tuang concept sa pui ganv khou latkam khang history chammei hei tabui khang cho sa pui ganv khou aniu Ruangmei tuang future hei 50 years design sw khou zai ti tu tat kanmei 50 years lam tei mi kandih guay tuang pri tei thay chuyna thay pi tei. Mi kandih guay tuang pri tei thay chuyna thay ti thu guang danmei 50 years khou hei Ruangmei future kasiamh ngam puni twmei tei alau nunc khou concept tei sa tanna salou e tui the. Kaniw kahawmei, tarimei, swnimei chwn tei pat puni. Mi kumna subject kaguayna hei katuang katuang concept nai ngam himei tei sa tan chek tiana salou ti the. Alau nunc kaniw lungning khou tarimei, tanimei tei kumna nai e. Kaneimei khou ruina gayna ai kum sa bam tuang e. JCB kasiamh patmei hei JCB lam thay mana English heina bla bla ta bam tina tu JCB kasiamh pat zan tu how mak khe. Mi kumna mobile ta kasiamh patna bammei, gari kasiamhmei, laptop kasiamh bammei hei kalam thay tina kasiamh pat tuang the. Sei nganvna Ruangmei nunc mi kummei kasiamh pat thay mak bammei hei subject matter khou tei aniu than chang makmei thu nai tina the. Hei zaeng khou ruina mi lam hei dinc thanlou khang samei hei Tazei School tuang tamhmei kanei swmei quality education twna kau bammei the. Kathumhmei khou ruina sa bammei guay hei theory na sw bammei the. Alau nunc thay ngam mak ge. Hei zaeng ruina practical swna taanv khang twmei hei kathumhmei quality education tuang Tazei tuang kadun swmei the. Kathumhmei objective ruina multidisciplinary career options hei tii khang twmei hei Tazei School tuang tamhmei e. Tawi sports khou, music khou, skill training khou, khou ruina baihbaihmei industrial activities hei guay hei Tazei School campus khou tinaina alau nunc ta kasiamh khang the. Kadai swna sports khou kummei hei Manipur khang tu potential daina nai the, kazaeng thu national level khou, international level khou Manipur tei hei thay towna bam the. Kumtina aniu nac nunc potential naimei, talent naimei nai parap tu the. International level khou ku khang problem khat si makna sw nuh the. Mei sw nimei hei school khou tei campus nai khang kage nai. Sports tuang jaga, football tuang, volleyball tuang, akhat akhat tuang nai. Taw hei Manipur khou gay thu, North East khou gay thu, mi twn suai bammei hei school khou campus mei. Kumna Tazei khou thu ga dat mak khe, football khang ni nai e, sport tuang activities khou gayna khang enough space nai the. Kumna music hei ni taw School of London khou affiliate swna music hei certificate tiilana professional swna cham khang twna aniu karam bam e. Khou ruina skill training hei taw machineries hei almost 50 lakhs tuang machineries guanglou bam the, kai kasiamh luailou bam the. Alau nunc ta mi tuang skill training tei tii kahow puni the. Bamboo shoot processing hei mi tuang industry hei ni kai kasiamh luailou bam the. Machineries hei procure sw tei bamboo shoot tuang industrial activities hei ni kahow pan the. Kumna bamboo shoot tuang products hei six products tiipat khang bamboo shoot candy, bamboo shoot, fresh bamboo shoot, packaging, khou ruina dry bamboo shoot, khou ruina fermented bamboo shoot, mi guay hei scientific swna process swna tiipat khang twmei hei sw bammei mi guay hei alau nunc khou tii bam laki kaniw kahak ruina taanv khang the. Mi kumna baihbaihmei tuang co-curricular activities guay hei Tazei School khou kadai swna sw puni twmei hei kumna salou ni e. Class 11 admission swlouna school day 1 ku thau ra khou tw ruina MBBS entrance exam tha nimei nunc, engineering tuang entrance test tha nimei nunc, kaniw khang coaching tii kahow rap kani the. Khou ruina baihbaihmei IAS tuang hamhmei ti civil service tha nimei guay khang ni entrance test tha nimei tuang thiak tei 11 class khou tw rui kahowna cham puni the. Kummei thei MBBS kummei thu 12 luai rap pui ganv khou kaniw MBBS tei tha patna sw nuh e twmei hei Tazei School khou sw kazauh nimei tei mi tini ai kum sa towlou ni pi tuang e. Mi khou Tazei School khou sw pui ganv khou gangmei hei tabui tuang khang gang punina, reyliangmei khou admission fees, school fees hei reasonable di the. Tau hei Imphal khou gay tu tu 11 class tuang admission hei 20,000 khou rui ta dat mak khe. Kummei ki Tazei School khou tu 6,500 khou ruina 6,000 na de la bammei. Baihmei mess fees khou ruina tuition fees guay tini pura reasonable khou di the. Khou ruina aniu bam khou school nai timei tu puipu guay khang tat ku talan khang, tarailou khang, na nunc tazauc silou khang chiu e, chandui ni ting mak khe. Aniu khou school gaymei nai pui ganv khou, mei twn tei aniu syan pat keyloumei hei aniu kandih khou syan kaning bam puni. Heina hamh mana aniu kandih khou school gay thau pui ganv khou, meic rammei kandih twmei alau nunc guang ku thau pui ganv khou, meic rammei kandih tuang syan tei aniu kandih khou luang gut puni. Kumna aniu ruina meic rammei school ta lwm gayna tat bam pui san, aniu school khou, aniu kandih khou school gaymei nai pat zan tu hamh mak khe. Hei zaeng khou ruina Tazei School kasiamh thaulou bammei twn hei, meic guayna ruina mi twn hei gangmei nai the twmei tei kumna share sw chamlou ni pi tuang e. Mi twn hei school gaymei nai thau pui ganv khou alau nunc ni kakandih ta kasiamh nimei chwn tii pat puni. Kummei cho tiki meic rammei bam tu school gay khou ku ta bammei san, theng ti ku ta ngal lana kakailuangc khou guang dat zihmei chwn alau nunc khou cha pat gay puni. Kummei tei aniu kandih hei kalai tu hamh mak ge. Heina hamh mana karuh khou tamhmei sa kanmei guay tei taanc pat pui ganv khou, aniu nac nunc guay sports khou meic swmei cha pat puni, aniu nac nunc guay music khou sa pat puni, aniu nac nunc guay industry khou taanv taanc pat puni, entrepreneur sa pat puni, competitive exam khou success sw pat puni, kumna multidisciplinary career khou tei thuina alau guay hei kum pat puni twmei tei Tazei School tuang tamhmei khou gangmei tei kumna sa towlou ni e. Sa bammei guay hei kachang kasi sw bam tuang ni hamh mak ge ti tabui sw bam tuang tha Tazei taw ha twmei ni meic guayna thay nina bam kan e. Salou ni e, first batch khou sei kum 12 tuang result hei pat ka the. Pat kamei khou tei 100% hei first division rana di the. Mi pang khou tei alau ganv khat thu 83.2% aggregate percentage phang kan e. Sei hei Maram khou tat bammei nunc, babai khou tat bammei nunc guay hei second division tuang PC khou rana phang tina baihmei admission sw dat khang si nuh mana bammei alau nunc padik nai. Aniu rui lwm gayna bammei Maram tuang Don Bosco College kaniw phang wan. Tiki Tazei khou thu first class sina di the. Hei zaeng khou ruina nangniw lung gay dat ri tho twmei hei salou ni e. Affiliation lam khou si sing singmei mak khou ruina tina lung gaymei nai ne twna sa bammei tini, asei thu aniu baanc khou officially KSM khou affiliate swmei tuang order tei nai the. Infrastructure zauc pui ganv khou ni si ra mak khe. Aram Lungmaimei Student Union guay ruina visit sw lana MU khou naimei kai ti le khena thuy ra mak khe twna kaniw tuang comment tiilou pu e. Kala dou sa kang kumna space lam khou sa pui ganv khou industrial khang, co-curricular activities khang, khou ruina sports khang, music khang, baihmei agricultural tuang practices sw nimei khang, practical learning khang, 20 acres da guay naina khou tei di enough space nai the. Dui gay e, puan gay e, climate ni gay e. Kumna mi hei alau nunc guay guang bam rap tina gay ni pi bam, kabam ni gaymei de twmei tei kum sa towlou ni e. Hei zaeng khou ruina aniu lung gay dat khang mak khe. Taw aniu rui sw nimei twmei khou alau thou guanglou rap tho. Zianmei leader nunc guay, puipu guay, alau nunc guay khou sa la ni e, nangniw guang ku rap tho, alau thou guanglou rap tho. Alau guang gay rap e thei taw sa kai kamei guay tei taanv swna pat puni the. Taanv na ni bam the. Alau guang mak ge tu thei kasiamhlou ni kasi, kasiamhlou ngam mak khe. Hei zaeng khou ruina thou guanglou tho. Kumna Tazei School sw bammei hei income guang bammei guay tei school khang pat kei puni, ganv khatna tuang lung gay khang sw bam tu hamh mak ge. RNBA tuang church phey neimei ruina kalumlouna, changkuamlouna taanc patna bammei tuang project de. Kumna meic guayna ruina kalumna bammei twn tei Ravguangc rui ni lualou puni twmei hei aniu tuang lwmmei the. Hei zaeng ruina alau thou guanglou gay tho, Kummei thei kaladou sa kei kamei lam guay tei aniu realize sw puni the. Kum sw pui ganv khou, alau ni meic gaymei cha pat puni, aniu kandih ni daic thau puni, aniu kandih hei Ravguangc guangcdic ku mi kumcna kasiamh kang the twmei tei meic guayna khou chakhwang swmei le kazauna ai appeal swmei tuang the. Thuanc ku the.